Dahulu saya ada di tempat awak. Dan satu hari nanti awak akan berada di tempat saya. Yakni sebelum ini aku macam engkau hidup. Tapi satu hari nanti engkau macam aku juga, mati juga macam aku, masuk dalam kubur. Walihada ba'dhu salihin kalau membaca Al-Quranul Karim Al-Imam An-Nawawi ada tulis buku namanya At-Tibyan fi Adab Hamalatul Quran. Tibyan fi Adab Hamalatul Quran. Penjelasan kepada pembawa Al-Quranul Karim diceritakan di situ. Apa yang diceritakan? Keadaan pembawa Al-Quran, pembaca Al-Quran yang membaca Al-Quranul Karim. Ada di antara mereka yang membaca فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٌ ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا وَجَعَلْتُ لَهُ مَالًا مَمْدُودًا وَبَنِينَ شُهُودًا وَمَهَّدتُ لَهُ تَمْهِيدًا. Baca ayat itu dalam surat Al-Mudaththir menceritakan tentang hari kiamat. Pembacanya itu langsung pengsan, tak cukup pengsan, dibawa ke rumahnya meninggal dunia. Sakit apa dia? Dia tak sakit apa-apa. Terkesan membaca Al-Quran, dalamnya makna dan rasa takut kepada apa yang ada disebutkan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim menyebabkan ia risau, takut dan meninggal dunia. Sayyidina Umar bin Khattab pernah menjadi imam pada waktu subuh, baca ayat. Ayat itu ada berbicara tentang bagaimana dahsyatnya azab di neraka, jatuh pengsan, sakit 3 hari. Diziarahi oleh kaum muslimin karena sakit. Sakitnya apa? Bukan flu, bukan covid, bukan apa. Sakit disebabkan terkesan dahsyatnya makna yang difahami dalam Al-Quranul Karim. Ini penghayatan kepada Al-Quran. Sejauh mana kita punya dada ini, kita punya hati baca Quranul Karim. Ya Allah, hanya lalu saja macam itu. Kesannya di dalam ini perlu kita ada muhasabah, evaluasi terhadap diri sendiri, bagaimana kita terkesan dengan Al-Quranul Karim. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum afala ta'qilun. Tidakkah kamu berakal, kata Allah Subhanahu wa taala. Nah, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarqudun la tarqudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun. Berapa banyak Allah berfirman, kami telah pecah belahkan dan binasakan penduduk negeri yang melakukan kezaliman, dan kami telah menjadikan sesudah mereka kaum yang lain sebagai gantinya. Umat Nabi Hud, kaum Ad dihancurkan, kaum Samud dihancurkan, umat Nabi Nuh dihancurkan, ya kan, Namrud dihancurkan, Fir'aun dihancurkan. Orang-orang yang kufur kepada Allah dihancurkan, yang menggantikan kedudukan mereka orang lain. Dan inilah realiti yang dihadapi kepada semua yang hidup di atas muka bumi. Tak ada yang kekal, satu hari akan pergi juga, orang lain akan duduk. Kita hari ini duduk, kita punya rumah beralamat entah masing-masing alamatnya lah, EU3 ke EU1 ke. Satu hari nanti orang lain duduk. Seperti mana sebelum kita duduk kat sini dulu, orang lain duduk. Ada seorang berziarah, ada orang tu seorang itu lalu di satu kubur. Kemudian nampak ada satu tulisan agak pelik pada batu nisan kubur. Biasanya batu nisan itu tertulisnya apa? Tertulis nama. Kemudian dia datang menghampiri, nak tengok bacaan apa itu dekat kubur itu.
Katanya tertulis di situ, apa dia bahasa Arab itu? Katanya, dahulu saya ada di tempat awak, dan satu hari nanti awak akan berada di tempat saya. Yakni sebelum ini aku macam engkau hidup, tapi satu hari nanti engkau macam aku juga, mati juga macam aku, masuk dalam kubur. Bukankah itu realiti yang dihadapi dalam hidup ini? Ya, satu hari kita akan pergi. Akan silih berganti orang lain yang akan tukar. Ini dunia, selagi belum kiamat, dia akan berjalan. Yang nak kata kiamat 2021, 22 ke ramalan-ramalan macam-macam. Selagi Allah belum tentukan kiamat akan berlaku, generasi akan datang, orang masih akan berkahwin pun, ada zuriyah juga, zuriyah makin banyak pun akan menggantikan generasi sebelumnya. So akan mati juga, tukar kepada generasi. Ini dunia tetap akan berjalan, bertukar orang. Namun kita ini bukan dipersoal kepada pergantian generasi pada dunia. Kita mempertanggungjawabkan apa yang kita buat sebelum generasi bertukar. Kita hari ini boleh ketawa, boleh sembang-sembang, boleh gurau, boleh lalai, boleh cuai, boleh tak patun, boleh juga taat, boleh juga menjaga adab, boleh juga. Pada akhirnya, apa yang kita buat pada hari ini, kita akan petik buahnya nanti. Sebelum dunia ini berakhir, di alam barzakh nanti kita akan petik buahnya. Bergantung bagaimana kita pandai menanam di atas muka bumi.